E muamua i mea uma ona ou faatalofa atu i lau susuga le Taitai Aoao Pastor Willie, ia, ma le faletua ia Tiana, le nofo a alo. Faafeiloai atu foi i lau susuga i le Failautusi po o le au tusitusi o le tatou galuega, Pastor Papalii, ia, Lasi ma le nofo a alo. Faafeiloai atu foi i lau susuga Uitualagi, ia, ma le faletua ia Ave, ia, ma le nofo a alo. Faafeiloai atu foi i Taitai Matagaluega uma o le galuega a le Ekalesia Sui o Samoa Tutoatasi, so o se tafa o lo o outou punonou ai ma auauna atu ai i le Atua, e faafeiloai atu i suafa manumalo o le Atua, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. O le viiga o le Atua e le faaitiitia ina ua mafai ona maua lenei avanoa e mafuta atu ai faatasi ma i tatou uma ma outou e ala i luga o upega tafailagi. Lau faia le tatou tatalo. Lo matou Matai i le lagi, viia lava oe lo matou Atua ina ua mafai ona matou maua lenei taeao lou Sapati i le olioli ma le fiafia o matou loto. Auā ua mou malie atu foi aso o le vaiaso ma ona foi tiga sa savalia mai e lau fanau, a o lea ua matou potopoto i ou luma e ala i lou Sapati. Viia lea o oe lo matou Tama e faavavau. Lau Afioga o le a matou talanoaina le Alii e, ia faatautai mai e lau Afio le Agaga Paia e faiaoga mo matou, ne i matou maua se aoaoga taua mo i matou, ia a matou agai atu i le iuga o mea uma. Faamanuia le faafofoga a lou nuu, fesoasoani i lau meafaigaluega, ona o Iesu. Amene. O te ala sailia, Iesu lou faaola, o mea uma na te fai, o te mulimuli ai, aua o te mautinoa, Lona alofa ia te au, na ia maliu ai mo au, lena o te tumau ai. O te usiusitai, pe a faatonu mai, o auala uma lava, o te le tumuli ai, aua o te mautinoa, Lona alofa ia te au, na ia maliu ai mo au, lena o te tumau ai. Ua tui le faitotoa, Iesu lou faaola, e faatali ai mo au, ia sau ai ma faamama. Aua o te mautinoa, Lona alofa ia te au, na ia maliu ai mo au, lena o te tumau ai. E le o toe po se lilo i le faafofoga a le fanau a le Atua, ia aemaise foi le silasila i mea ua tutupu i le fogaeleele ma le soifuaga ma le lalolagi nei tatou te i ai, Ia, o lea lava tatou te i ai i totonu o le upu moni ma le talalelei a le Atua. E le gata i faamai, sauniuniga ma tapenapenaga e pei ona tatou faalogo ai, e ao ona fai tui e lua o le tagata. O le sauniuniga lea ina ia taumafai ina ia maua se malosi o le tino o le tagata e faafetaiai ai le oso mai po o le oo mai o le faamai lea o le Koviti-19. E le gata foi i lena, a o le faamai lea ua i ai i totonu o Samoa lea e maua ai tamaiti laiti, ia ma le anoanoai lava o le mau faamai. E le o utuva na outou faafofoga ma tatou faalogologo i ai i luga o laau faalogologo, aemaise foi televise i auala uma o lo o faia ina ia taumafai ai le tagata e sauniuni ma tapenapena a o le i oo mai ia faamai. Peitai ou te manao se i e toe mafaufau tasi lava i le faamatalaga a Iesu i le tusi o Mataio 24, a o lona fuaiupu e 44, la e faamatala mai ai e le tatou Alii Faaola ia i tatou se sauniuniga ina ia avea i tatou ma tagata e ola magafagafa lelei. Fai mai le faamatalaga a Iesu i le Mataio lea o le mataupu e 24, ia o lona fuaiupu e 44, mai le tala a le Tusi Paia, o le mea lea ia outou nofo sauni ai. Ua aumai foi le lapataiga ia a Iesu, e fai lapataiga a le lalolagi i faamai ma oge ma mea e tutupu mai. A o totonu foi o le Tusi Paia a le Atua, o lo o aumai ai foi le fautuaga ma le lapataiga a lo tatou Alii Faaola, e ala lava lea i le Tusi Paia, fai mai o le mea lea ia outou nofo sauni ai, aua o le ituaso tou te le manatunatu ai e sau ai le Atalii o le tagata. O le mea lea tatou te faafetai ai ua oe, e le tuumamaina e le Atua lou soifua ma lou ola, ia ma lou ola, ina ia avea i tatou o ni tagata e ola fememeai, ioe, ma ola e le mautinoa le savaliga ma le faamoemoe o i ai i le tagata. Le ala lea na aumai ai le faatonuga lea po o le lapataiga a Iesu, o le mea lea ia outou nofo sauni ai, aua o le ituaso tou te le manatunatu ai. E mafai ona e toe tuu laitiiti lou finagalo agai i tua atu ia Noa. Na i ai le valaau i le taimi o Noa, alaga Noa, a o le taimi tonu lena ua pupu loto o tagata i mea ua latou manatu ai. Ia o le iuga lava na faafanoina i luga o le ala, i luga o le i totonu o le vasa, le sami, ona o le mafuaaga ua le manatunatu. Lea la ua aumai le lapataiga foi mo tatou ia. Peitai, ou te manao e se i o tatou vaavaai i le tusi lea o Galuega o le mataupu e 10, e i ai le tagata logologoa lona talaaga i le olaga faapaiaina po o le olaga faaleagaga. Ma o i ina tonu lea e manatu le lesona i le taeao lenei, o lau tapenaga lena ma lau sauniuniga e ui lava ua tatou iloa o lo o i ai le feau o lo o alagaina e le Ekalesia Sui Samoa Tutoatasi, o le feau o le itula e 11. Ioe, e talitonu i ai, ma o le feau lena o lea e tatau ona alagaina. Ma o le feau foi lena e ala ona alagaina, e le gata ina ia faamalamalama ai tagata i mea o le a oo mai ma tutupu, ae o le sauniuniga a le tagata o le Atua, ina ia mautinoa lona faamoemoe ia i ai i le lagi ma le ola e faavavau. O le autu lena, aua e leai se aoga o le soifuaga lenei pe afai e oo mai lea aso, le afio mai o le Alii, ae tatou te le i sauniuni. E i ai le tagata logologoa lona talaaga ou te manao o le a tatou vaavaai ma matamata i ai, e maua lea i le tusi o Galuega a o lona mataupu e 10. Galuega a o lona mataupu e 10, lea o le a tatou vaavaai i ai, a o lona fuaiupu e 4. Ma ou te lagona foi o le fuaiupu lea o le a fai ma matua o le tautalaga e ala i le lesona i le taeao nei, e faapea la lona faitauina. Mai le faamatalaga lea i le fuaiupu e 4, Galuega e 10, ia a o lona fuaiupu e 4. Ua pulatoa o ia ia te ia, ona fefe ai lea. Ua faapea atu le Alii e, se a ea? Ua fai mai o ia ia te ia, ua o ae au tatalo ma au meaalofa e fai ma faamanatuga i luma o le Atua. Pe a tatou mafaufau ma manatunatu i le finagalo o le Atua, o se mea lea tatou te matua ofo ai. Ina ua faamatalatala e Paulo le aposetolo ia le faamatalaga lea e ala i le auauna a le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua o ae au tatalo ma au meaalofa e fai ma faamanatuga i luma o le Atua. E pei lava ona ou fai atu i se taimi ua e le o mamao atu nei na ou talanoa atu ai, e leai se isi o tatou e le faanaunau lona loto i le feau o le itula e 11. Ae o le feau o le itula e 11, o lo o afifi mai ai i totonu i ina le taua lea faaleagaga. Le taua faaleagaga, o le taua i le au a Satani ma au a le Atua, i le olaga toilalo ma le olaga manumalo. Lea la e tau faamatalatala mai ai i i e ala ia Kornelio. Fai mai le faamatalaga i le fuaiupu lea e muamua o le Tusi Paia, lea se i ou faitauina, e faapea lona faitauina. Sa i Kaisareia le tasi tagata o Kornelio le igoa, o le taitai o le toaselau i le au e igoa i le au a Italia. Ua faamatala e le aposetolo o Paulo, ua na taumafai e faamatala mai le tagata, e le gata e tau mai le igoa, tau mai le nuu e sau ai, ae tau mai lona tulaga, ia po o lana auaunaga e faamatala mai ai e le aposetolo o Paulo, ina ia silafia ai e tagata uma, e leai se mea e lilo i luma o le Atua. E silafia e le Atua mea uma. Ma e faautuina la le finagalo o le Atua i le taeao lenei, e silafia e le Atua le tatalo ma mea e faia e le tagata amiotua. Silafia. O le taua lena o le mea lea o lou galue punouai. O le taua foi lena o le mea lea o le le ola femoumouai. Aisea? E leai se mea e lilo i le Atua. O le ala lena e aumai ai le Mataio 24 fuaiupu 13, a o le tumau seia oo i le iuga e faaolaina. Lea la e fai mai ai le autu lea, e silafia e le Atua le tatalo ma mea e faia e le tagata amiotua. Aua e le se, o le soifuaga o lo tatou Alii Faaola, e le fefoifoiai, e le sautonu alu i tua, sautonu alu i tua. Ae e silafia la e le Atua lana fanau. Ou te faafofoga i le Salamo lea e 34 a o lona fuaiupu e 15, fai mai le faamatalaga lena e i ina, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu. E faafofoga mai foi o Ia la latou alaga. E tatalo atu la le tagata amioatua, le tagata fai mea tonu, le tagata fai mea sao, le tagata e taumafai ina ia foliga lana amio i le amio a le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia e faafofoga mai i lana alaga. Na silasila foi la i le fuaiupu lea e 2 o le tusi lea o Galuega ou te i ai e 10. E le gata e faamatala mai le tagata e igoa ia Konelio, o Kaisareia e sau ai, o lona tofiga e taitai i le toaselau. Ae fai mai le faamatalaga lea i i, o le tagata amio atua. Oka, o le tagata amio atua. O le tagata e soifua i le fogaeleele lenei, ae na te present ina le Atua i le amio. Leitioa fai mai le poto o Solomona, Faataoto e 4 lona fuaiupu e 23, ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma, aua o le loto e tupu mai ai le amio. Lea foi la e fai mai ai Iesu i le tusi o Mataio, e aumai e le tagata amio lelei mea lelei la e teu i lona loto. Amene. E ese le lelei o le Atua Ma e le tuulafoaiina tatou e le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga lea i le tusi lea, o le tagata e amio atua muamua ma le matau i le Atua. Lua, atoa ma lona aiga uma. O le tagata lea o Konelio, o le tagata e soifua i le soifuaga lenei, ae naunau lona loto ia na faia mea uma ia foliga i lona Atua. Ia iloa sister o le manaoga lena o le Atua mo tatou. Aua o le feau lea e alagaina e tatou, pei ona ou fai atu i le feau a agelu e toatolu ma le feau i le itula e 11, e leai lava se feau a se lotu e faafetaui ai le feau lea a le Atua ia te oe ma au, tatou uma, le Ekalesia. Peitai, e iloa le feau i lona faatinoga. Mamafa le feau, a o le faatinoga, faatino. Lea la e faatino e le tagata lea. A o le tagata lea o Konelio, ia lena e tou te silafia, o le tagata ese, tagata o nuu ese. E sa ona faalatalata i tagata o le Atua. Ae silasila mai i ai le Atua i tagata o nuu ese, e amio atua, e matatau. E oo lava i lona aiga, ua aoao foi lona aiga i ai, ia matatau i le Atua, amio atua uma outou. E le gata la lena, ae ua na faia le soifuaga o le Atua o le ola foai, ola faimeaalofa. Se i sau se amene. Le mamalu o le Ekalesia a le Atua i itu e fia o le lalolagi o le faafofoga mai ai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le tagata lea o Konelio, fai mai e le gata o lona aiga atoa uma, ae fai mai e la, o le avatu meaalofa e tele i le nuu, e le faatuaoia. Amene. E le faatuaoia le auaunaga ma le tautua a le tagata o le itula e 11. Soifua ai i le taimi lea. Ma o i e faamatala mai ai le tagata ua soifua i le soifuaga faapaiaina, ua ola faapaiaina. E le toe i ai lava se isi mea e tuu i lona mafaufau, leitioa a Paulo, ua maua Keriso o otaota mea uma, o lapisi, ina ua i ai Keriso, le soifuaga ma le olaga, ua foliga ai i le Atua, ua matau ai i le Atua, ua avatu ai meaalofa e tele, atoa ma lona aiga ua auauna i le Atua. O le manaoga lena o le Tusi Paia mo tatou, a o le finagalo lena o le Atua ia i tatou. Lea fai mai Iesu, o le mea lea ia outou nofo sauni ai. Sauni a? Sauni e matatau i le Atua, tatalo i le Atua, fai meaalofa i tagata o le Atua. Faasolo la le feau a le Atua i le taeao lenei. Vaega muamua, o le amio atua. Le amio atua. O le a tatou faitauina. Sa i Kaisareia le tasi tagata o Konelio le igoa, o le taitai Italia, o le tagata amio atua ma le matau i le Atua atoa ma lona aiga uma. E ese le taua o le fasi fuaitau lea, le Ekalesia Sui Samoa Tutoatasi. Se i vaai ae lou aiga, se i vaai lou toalua ma lau fanau. Ua o tatou talanoa i le feau i le itula e 11, a o tatou amio ai, se i vaai lau fanau, po o na e te tiliola lava oe ia. Ae fai mai le faamatalaga lea, lea ua i luga o le screen ina ia e tagai ane i ai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o le tagata amio atua, o le matau i le Atua, atoa ma lona aiga uma. Mafua le matatau o le aiga, ona o le taitai o le aiga, e amio atua. E amio atua le taitai o le aiga. Na vaavaai atu foi lea i ai o le toalua, ia amio atua atu ai ma ia. Vaavaai mai le aiga atoa, ua amio atua uma ai. Aisea? E afua mai mauga le manuia o le nuu. E afua mai mauga le manuia o se aiga. Mai lea, o le avatu meaalofa e tele i le nuu, ma ua tatalo i le Atua e le aunoa. e aoao lona aiga i le tatalo i lea aunoa. Manaia ia o le leoleo taeao lea e faasolo nei i lau faalogologo i ai, ma lau, ma lou mafaufau ma le tatalo ma le faitauina atu o mau o lo o aumai ai. Na ou faafetai lava au e fai soo lau tala i le matou faafetai ia ia i latou lea e osofia i le agaga o le Atua, lea latou te vaevaeina mai le leoleo taeao. A o le manaoga lena o le Atua ua oe, le Ekalesia Tutoatasi Aso Fitu Samoa. Le finagalo lena o le Atua e aumai ai. Na faafofoga lea i le faamatalaga a le Tusi Paia i le vaega lea e lua, e faaoso mai le tala lea, e mafuta mai le Atua i tagata e ala i galuega, e ala i agelu. Mafuta mai le Atua i tagata e ala i agelu. Le tio atu ia Tavita, fai mai Tavita e tolauapi agelu a Ieova e siomia ai e matatau ia te ia. E le soona saufua le agelu i tagata e le matau, tagata na te le iloa le Atua, tagata e le amio Atua. Faafofoga la i ai i le faamatalaga a le Tusi Paia. Ua na iloa tino le faaaliga i le aso pe le ituaso pe iva, o le agelu a le Atua ua ulufale mai ia te ia, ua faapea mai ia te ia, Konelio e. Se i ou faitau atua i i le fuaiupu lea e 4. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Konelio e, ua pulatoa o ia ia te ia ona fefe ai lea ua faapea atu, Le Alii e, se a ea? O se mea fou i le olaga o Konelio, pe a e tago e suesue i ai le mafuta ma se tagata mamalu faapea, se tagata e paia, mai le Alii e, se a ea? Ua alu atu ai ma le fesili, le Alii e, se a ea? Se isi faaupuga, o le a le mea e te finagalo ai? Ua fai mai o ia ia te ia, ua o ae au tatalo, ma au meaalofa e fai ma faamanatuga i luma o le Atua. E te faafofoga mai oe na te fiafia e fai meaalofa, e te fesoasoani i itu e fia o le galuega, e te faafofoga mai e te fiafia lou loto. Aisea? Se pe galo i le au i taitai o le galuega, e le galo oe i le Atua. Au meaalofa tetele e fai. Ia ma le isi mea e ala ona e fai meaalofa tetele, ua e masani ai. E te masani ai. E te fai meaalofa aisea? E faamanuia oe e le Atua. Ae fai mai o le faamatalaga lena o lea e tautaua ai le tagata lea o Konelio. E le gata e amio atua, e matau i le Atua, a o ai lona aiga. Ae fai mai o le tagata e tatalo e le aunoa. E tatalo uiga aso uma, toaga e tatalo. Leitioa Tanielu a le aia e leona. Aisea o le tagata e tatalo, mai foi faatolu i le aso, ona tatalo. Leitioa a tatou faalogo i le upu a le Atua i le taeao lenei, i le taeao lenei, o le tagata lea tatou te talanoa i ai, e le o se tagata e faatauvaa ia te ia lo la va ma le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ua ae au tatalo ma au meaalofa e fai ma faamanatuga i luma o le Atua. Ou te manao e tau ia i tatou uma ma faamatala ia i tatou uma le finagalo o le Atua. O le tagata ia e fiafia e fai meaalofa, e olioli lava lona loto ma e faamanatu i luma o le Atua ana meaalofa e fai, meaalofa e tetele. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 30. Ona fai mai lea o Konelio, o lo o faitauina le Ona fai mai lea o Konelio, anapo-fa sa ou anapogi ai. Na oo i le ituaso faapenei, o le ituaso e 9 foi sa ou tatalo ai i lou fale, faauta foi na tu mai le tagata i ou luma ma le ofu pupula. Ua na fai mai, Konelio e, ua faafofogaina lau tatalo. Amene. Oh. Le a lava le mafuaaga pe a tatou mafaufau i ai, ua alai lava ona faamatala e le Atua i le vale o le Atua ma Konelio, o le mea muamua, o le tagata e amio atua. Tagata e ola faapaiaina e matau i le Atua. Tagata e fiafia e soifua i le olaga tatalo. Le olaga tatalo. Lea na ala ai fai mai le faamatalaga, foi fai mai le faamatalaga i fuaiupu le e 30, fai mai le tala Tusi Paia, na oo i le ituaso faapenei, o le ituaso e 9, foi sa ou tatalo ai i lou fale, faauta foi na tu mai le tagata i ou luma ma le ofu pupula. Ou te le iloa po ua tatou vaai, o au ou te le i vaai i se tagata ua oo mai lona uiga ia te au ai e lou nofo ma ou manatunatu i ai e le i oo le maualuga o le olaga tatalo o lou tagata i le mea lea e fai mai ai le Atua e ala i le Tusi Paia. A o le mea lena ua tatau ona i ai tatou. Aisea? Tatou latalata i le iuga o mea uma. Fai mai le faamatalaga i le fuaiupu lena e 31, ua na fai mai, ua na fai mai, Konelio e, ua faafofogaina lau tatalo, ma ua manatua foi au meaalofa, au meaalofa i luma o le Atua. E tapisa le lagi i le tagata e fai meaalofa. Pisa ai le lagi. Ma e manatua e le lagi, e i latou la i le lagi tagata le gata e soifua le soifuaga tatalo. E le alu sona taimi e muimui ai fua le isi tagata. E le alu sona taimi e tusitusi ai lona lima i le galuega la e fai e le isi. Ae le gata e alu lona taimi i lona tiute o le taitai o le toaselau, ae alu lona taimi e tatalo ai, ia ma fai meaalofa. E iloa ai le tagata o le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu 13 ou te faitauina. Ua na tala mai ia te i matou i lona iloa atu o le agelu, ua tu mai i lona fale. Te au faitauina atu le Tusi Paia e fai mai lea o le fuaiupu 13, lea ua faamatala e le Tusi Paia e ala ia mai le fuaiupu 13, ona tulei mai lea o le siufofoga ia te ia Peteru e, ina tu ia i luga ina fasi mai. A ua fai mai Peteru ia le Alii e, aua lava ou te le i ai lava i se mea e sa po o se mea leaga. Ua foi faalua mai le siufofoga ia te ia o mea ua faamamaina. Mai loa lea o le fuaiupu e 17, ua masalosalo Peteru i lona lava loto, pe se a le faaaliga ua iloa e ia. Faauta foi o tagata e auina e Konelio sa latou saili i le fale o Simona ua tutū mai i le faitotoa. Taumafai lea o le agelu e faamatala ia ia Konelio le mea e tatau ona fai. Ma o i foi tatou te iloa ai le faamaoniga o le tala a le Tusi Paia, o Konelio e le o se tagata o le nuu o le Atua, a o le tagata e iloa amio atua. Leitioa fai mai le faamatalaga a Iesu, e i ai isi au mamoe e le o lenei lotoa. Tele tagata la e i lotu la e tausi Aso Sa, o la e tapuai ai i o, ae e i ai, la e silasila i ai le Atua e pei o Konelio. A o le ala lena na ou faitau atua ai le Mataio lea e 24, fuaiupu e 44, o le mea lea ia outou nofo sauni ai, aua o le taimi e te le manatunatu ai, o le taimi lena e sau ai le atalii o le tagata. Vaega lona tolu o le feau a le Atua i le lesona i le taeao lenei, o le tagata tauleleia i le nuu uma lava. O Konelio o le tagata e tauleleia i le nuu, nuu uma lava. Leitioa faapea le tala a le Tusi Paia, ua tupu le tino o le tama, tupu le tino ma le poto o le tama, ua alofagia o ia e le Atua, atoa ma tagata. O tagata o le taua i le itula e 11, e le o ni tagata e inosia i olaga ma amio, e inosia ona o le taua. Le ala lena lea e taumafai atu ai le tala a le Tusi Paia. Aua e fai mai le tala a le Tusi Paia, aua le agaleagaina i tatou ona ua tatou faia se mea leaga. A ia agaleagaina tatou ona o le taua, po o le taua a le upu moni, po o le faaaogaina o le talalelei a le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga i le vaega lea e 3, o le mea lea o le fuaiupu lea e, ona fai mai lea o i latou, o Konelia o le taitai o le toaselau, o le tagata amiotonu ma le matau i le Atua, ua tauleleia i le nuu o Iutaia uma lava, na poloaiina o ia mai le Atua e le agelu paia e aami ia te oe, o lea ua o i le fale o Petelo. Ua faamatala atu e tagata ia e o, o le tagata lea o Konelia o alii o le tagata amio lelei, tagata amiotonu. Ma o le manaoga lena o le Atua, ua ta le taimi e te amio lelei ai. Fai mai le Mataio e 5 lona fuaiupu e 48, o lenei, ia atoatoa na lelei o la outou amio, e pei o lo outou Tama o i le lagi. Ou te manao e tau ia te oe ma i tatou uma ina ia tatou malamalama i ai. E le o le tetele o mea tatou te faia tatou te sao ai i le lagi. Leai ou te le fai atu e leaga mea, le fai o mea tetele. Leaga la e fai mai le tala a le Tusi Paia, mai le Tusi Tanielu. E latou te iloa le Atua e fai mea tetele. Ae le faalagolagoa i ai le tatou ola. E faalagolago lou soifua ma lou ola, o le a le olaga tatou te ola ai? Pe tatou te ola e iloa le Atua, ia pe fai lava le mea e loto i ai le tagata ia. Fai mai lea o le faamatalaga lena i le fuaiupu e 22, ina ua taumafai le Atua e faamalamalama ia Konelio lona valaauina ma lona filifilia. Ma ona fai mai lea o i latou, o Konelio le taitai o le toaselau, o le tagata amiotonu ma le matau i le Atua, ua tauleleia i le nuu o Iutaia uma lava, na poloaiina o ia mai le Atua e le agelu paia e aami ia te oe e te alu i lona fale, ia faalogo o ia i upu ua ia te oe. Ma e le i faatali Konelio ina ua ia maua le valaau ma le faaaliga a le Atua, a o le manaoga ua i lona loto, ia saili loa. Ma ia na maua le mea lea, le faaaliga lea na aumai e le Atua ma lona anofale, ina ia maua ai le faamoemoe na mafua ai ona ia taumafai ia soifua ma ola i le soifuaga e tauleleia ai. O le a la le mafuaaga ua tauleleia ai? O le fesili lea. O le a le mafuaaga ua tauleleia ai? Ia, o le a tatou vaavaai i le Tusi Paia ae faamatala mai. Muamua, tagata amio Atua. Mafuaaga na ua ala ai ona tauleleia. A faapea uma soifuaga Ekalesia aoao i le lalolagi, tagata e tauleleia ona o le fai mea lelei, e tatalo, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le tagata amio Atua. Mafuaaga na na ala ai ona tauleleia. E soifua le soifuaga o le Atua. I le lalolagi lenei tatou te i ai, tatou te taumafai ina ia amio i le amio a le Atua. O lona lua, matau i le Atua. E faigata tele le olaga lea o le matau. Aua o le soifuaga o le tagata, e i ai le taimi e fai ai si faamaualuga ai, ona le iloa ai lea matau, ona le iloa ai lea ava ma faaaloalo i le Atua, ia ma fai lava lona loto. O lona tolu, e le gata e matau Konelio, ae ua oo i lona aiga. Na moni ai lea o le upu a Paulo i le Tusi o Korinito, o le manogi o le ola, e oo atu ai le ola i nisi. Ua ola le aiga o Konelio. Aisea? Na muamua ola Konelio. E a sau faafofoga le Ekalesia i le taeao nei? O lena le finagalo o le Atua. A oo ina ua tatou ola i le soifuaga ma le soifuaga faale-Atua, fai mai lea o le tala lea, e sasala atu le manogi o le ola, ma nanamu atu le manogi o le ola i tagata, pe a oo ina amio atua le tagata. Lona fa, ua faaalia le amio atua i galuega. E le na o se upu e faatietialuga le amio atua. Ua le na o se tala e ufiufi ai le matau i le Atua, ou te matau i le Atua. E le o se mea e tau faaeaea ai ma viia ai fai mai, ma lona aiga uma, e le o se viiga. Ae a? Ua faatino, ua ave meaalofa e tele, fai meaalofa ai. Ou te faafetai i lenei galuega, i lona taitaiga mai le Taitai Aoao, le Komiti Faafoe, le au tusitusi ma le teuoloa, aemaise le Komiti a Taitai Matagaluega uma. O lea ou te tu i le fale, lea ou te lauga atu ai, le fale sa togi aso uma i ai, le galuega aoao. Sa ou i ai i le fono ina ua mu le fale lea sa i ai, leai ma se siufofoga e ese. Na ona faatu lava o le lafo, tatou lena. Ou te manao e tau ia te oe sister, e le gata o au tatalo ua ae i le lagi, a o au meaalofa i tafa e fia o le galuega a le Atua, aemaise Samoa nei, outou ia uso ma tuafafine, le aufaigaluega o i fafo, i la outou maa ma lo outou sao e togi mai nei Samoa, aua tou te popole. O la e tusia i le lagi. E fai ma tusi faamanatu a le Atua, le Ekalesia na tuufaatasi o latou loto ma fau le galuega. A lea e oo mai lava nei lava, lea foi e faatali le faaulufalega a Sapunaoa. Aisea? Meaalofa tou te faia. Ia, o le tala lava a le Tusi Paia, e sili le manuia o le foai nai lo le talia. Oe, se o le amio lena a le Atua. A lea na fai mai le Ioane e 3 fuaiupu e 16. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia fai meaalofa mai ai i lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Oe, e le finagalo le Atua e i ai se isi o le Ekalesia Sui Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa e fano. A o le manaoga o le Atua, pe a o le aso lena e afio mai ai le Alii, ia i ai uma e le gata o le Taitai Aoao, pei o lana e saunoa soo ai, tatou uma lava, ia tatou i ai le manuia ua saunia e le Atua mo tatou. O lona lima, e tatalo e le auloa. Tou te iloa ua oe, o le mea lena e ese mai ai le loto o Sui Samoa Tutoatasi i le lalolagi atoa. E oo foi ia te au ia, lea lava o le a oo i le taimi e uma ai lou taimi faifeau i totonu o le Ekalesia, ou te lagona lou malosi. Aisea? E i ai lou talitonuga o la e tatalo mai le isi tagata mo au. I Matagaluega e fia, o la e tau lou igoa e tagata, o la e tatalo ai. Ona ou faapea atu foi lea, faamanuia le Atua ia te outou uma. A o le manaoga lena o le Atua, 5 mea na e aumai, mafua ai le tauleleia o le tagata lea o Konelio e Iutaia atoa, oe, o le manaoga foi lena o le lagi mo oe. Ia avea mea ia e 5 e teu i o tatou loto, ia tatou galulue i ai, ma ia tauleleia ai tatou pe a o le aso e afio mai ai lo tatou Matai. E silafia e le Atua le tatalo ma mea e faia e le tagata, amio atua. Amene. Na matou Tama e oe i le lagi. Matou faafetai le Atua i le soifuaga na e avea i lau auauna o Konelio. Ua matou talanoaina i lenei taeao lou Sapati ma matou iloa ai, e sili atu le taulaga ma meaalofa na e aumaia togiola ai matou, nai lo se faataitaiga ua aumai e lo matou uso o Konelio. Na matou tatalo lea le Atua, ia e faamanuia le galuega aoao, Matagaluega e fia, mai lau auauna ia Pastor Willie, faletua, teuoloa le au tusitusi, taitai Matagaluega uma ma le aufaigaluega, aemaise ou tagata le Atua na e filifilia, ia i ai le faamanuiaga a oe lo matou Tamā. Faamagalo mai se mea ua sese, a o se vaivai, i le avega o lau upu, ona o lou suafa Iesu. Amene. Lo matou Tama e o le lagi, e viia, viia, viia lau afio i lenei taeao o lou Sapati matagofie. Faafetai i lenei avanoa ua mafai ona matou omai avatu le tapuaiga i lau afio, e tusa ai ma lou alofa ma lou agalelei. A o matou sauni i le mea e pito sili ona paia i lenei taeao, o le sauniga o le lauga, matou te valaaulia lau Agaga Paia e faatasi mai ia te i matou, faafaigofie le matou faalogo, ia e silisili lea ia mafai ona matou taliaina le feau, e matou te faia ai lou finagalo i lo matou loto. Faafetai faafofoga mai, o le matou ole atu lea i lou suafa Iesu. Amene. Taimi nei o le tatou taulaga ma sefuluai. Pe faoa le tagata mea le Atua, a outou ua outou faoa o mea, a ua outou fai mai, ni a ea o mea ua matou faoa, ua outou faoa me sefuluai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matua faafanoina outou i le nuu ma lava, auā ua outou faoa o mea. Ina aumaia mea e sefulu ai a outou mea uma lava i le fale tuu ai mea, ina ia i ai mea ai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le toina pupugi a le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Lo matou Tama e o le lagi, e viia lava oe le Atua e faavavau, e faavavau lava. Auā sa taape lou nuu ma tofu tagata ma lana sa tiae. Sa e foai o latou aao le taui ua uma na e folafolaina. E ala i lo matou tautua ma galulue, ae faafetai i le Atua i lou faamanatu, e ala i le sefuluai ma le taulaga, le tupe ma le tamaoaiga na e taui faaliali o matou aiga. Matou tatalo le Atua i lenei taeao, o le sefuluai ma le taulaga, matou tatalo faamolemole se i alofa faapaia. Faapaia ma faamanuia i le faaaogaina, e le gata i totonu o lau galuega, aemaise le atinaeina. Faamanuia i aiga, faamanuia i ekalesia taitasi, e tusa ma le lafoina o taulaga ma sefuluai. Matou tatalo ia i ai pea ou faamanuiaga. Viia o Iesu e faavavau, e faavavau lava. Amene. Faatalofa atu i le mamalu ma le paia o le tatou aofia i lenei taeao. Ae talitonu o le a tatou o i le Afioga Paia a le Atua, o le a faapena ona ala mai ai se feau mo i tatou. Ia e fai lea ma taiala, le gata foi lea toe luitauina ai le tatou auaunaga mo le galuega a le Atua. Le taeao lenei e maua ai le tatou tusi faitau i le tusi o Esoto a o lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 31. Le tusi o Esoto o lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 31. O le a ou faitauina ia le tatou mau o lo o i luga o le laupapa i lenei taeao. Ua iloa foi e Isaraelu le vavega na faia e le Atua iā Aikupito, ona matatau lea o le nuu i le Atua, ua latou faatuatua foi i le Atua atoa ma lana auauna o Mose. Fai mai ia le gagana faa-Peretania i lenei taeao e faalauteleina ai ia tulaga o le tatou mau. Fai mai ia le gagana faa-Peretania, "Thus Israel saw the great work which the Lord had done in Egypt. So the people feared the Lord and believed the Lord and his servant Moses." Faaaogaina ia le mau autū i lenei itulā o le taeao e fai ma mau autū o le tatou lauga o lo o faapena ona aumai ai se feau taua e fai lea ma taiala mo lenei Sapati. O upu e faapena ona faamamafaina i totonu o le tatou mau autū i le taeao lenei, o lo o i luga o le tatou laupapa, the point of interest. O upu nei ua faapena ona faatauaina mai le tatou mau, o le upu lea Israel saw. Israel saw the great work of the Lord. A tuu i se isi itu, fai mai ua iloa, ua vaai, ua molimau e Isaraelu vavega na fai e le Atua. O le tala e masani ai i tatou i le taeao lenei, o le tala i le faigamalaga o le fanauga a Isaraelu, a o faapena ona taitaiina e le Agaga e le Atua. Sa faapena ona i ai i latou sa faavaivai i totonu o le faigamalaga lea. Peitai i le taeao lenei, o le a tatou le o i le tala e masani ai i tatou, a o le a faapena ona tatou vaai i vaega taua mo le feau i lenei taeao. E i ai le fesili e lua, ni fesili e lua mo i tatou i le taeao nei. O le fesili muamua e faapea, faamata ua tatou iloa ma vaai i vavega a le Atua? O le fesili mo oe ma au. Faamata ua tatou iloa ma tatou vaai i vavega a le Atua i lenei taeao? O le fesili lona lua, fai mai ia le fesili lona lua faapea, faamata foi o le tatou iloa ma le tatou vaai i vavega a le Atua, o le a tatou matatau ai ma talitonu ai i le Atua? Faamata foi o le tatou iloa ma le tatou vaai i vavega a le Atua, o le a tatou matatau ma talitonu ai i le Atua? I le taeao lenei e i ai ia le gagana faa-Peretania fai mai, "We cannot measure God's love with the situation and outcome of this sinful world." Le tatou aofia i lenei taeao, e le mafai ona tatou faatusatusaina le alofa o le Atua i mea o lo o tutupu mai i lenei lalolagi agasala. I will read this again. E le mafai ona tatou faatusatusaina le alofa o le Atua i mea e tutupu i totonu o le soifuaga lenei. Aisea? Ona o le alofa o le Atua e le mafai ona faatusaina i le alofa o le tagata. Le taeao lenei ua faaautuina ia le tatou lauga i se autū ua faapea, o tofotofoga ina ua manumalo. O tofotofoga ina ua manumalo. E foliga mai le taeao lenei le tatou aofia e tusa ai ma le tatou autū, ua faapena ona faamanuia le Atua i ona tagata. God has blessed his people. Ma o le Atua lava ia i le taeao lenei le tatou aofia, o le Atua e faapena ona i ai le naunautaiga ia i ai le manuia i lana fanau. Ae peitai le taeao lenei le tala faanoanoa le tatou aofia, paga le naunautaiga o le Atua e liligi ma sasaa mai faamanuiaga ia te i tatou. But somewhere down the road, o le a faapena ona tatou faavaivai ai. E ui lava ina faamanuia mai le Atua i ona tagata, oe ma au i le taeao lenei, ae i ai le ituaso, o le itula e faapena ona lagonaina ai le faavaivai. Ua sau i le musu, ua lagonaina le leo, ua sau le vaivai i le itu faaleagaga, i le itu o le mafaufau, i le itu o le tino. Faamata o le fesili i le taeao lenei, aisea? Aisea? Ou te manao i le taeao lenei e tatou te o i le Afioga Paia a le Atua. E tusa ai ma le tatou autu i le taeao lenei, o tofotofoga ina ua manumalo. Ma o totonu o le Afioga Paia a le Atua o lo o aumai ai ia characters eseese o auauna a le Atua sa faapena ona faamanuia ai le Atua. But later down the road, e i ai le ituaso o le taimi ua faapena ona vaivai ai. Le a tatou o i le Afioga Paia a le Atua i le taeao lenei. I le tusi muamua o le Afioga Paia a le Atua, le tusi o Kenese e 2, lona fuaiupu e 22, o lona fuaiupu e 23. O le au faitauina, o le ivi asoaso foi na tōina e le Alii le Atua ia Atamu, ua na fai ai le fafine, ona ia aumaia lea o ia ia Atamu. E se le matagofie o le ata i le taeao lenei le tatou aofia. Le taimi na fai ai e le Atua tatou muai matua i le soifuaga lenei. Atamu ma Eva, fai mai na aumai le ivi asoaso mai ia Atamu e fai ai le fafine, fai ai Eva. E se le matagofie, this is a very beautiful picture ua amata na aumai e le Tusi Paia o faamanuiaga a le Atua i le amataga. Ae vaai foi la tatou i le Kenese 3 a lona fuaiupu e 10 seia faagata le 12. Ona tali mai lea o ia, na ou faalogo atu i lou siufofoga i le faatoaga ona ou fefe ai lea. Auā ua ou le lavalava ona ou lafi lea. 11, ua fetalai atu o ia, o ai ea ua na tau atu ia te oe ua e le lavalava? Ua e ai ea i le laau na ou fai atu ia te oe e aua e te ai ai? 12, vaai foi la tatou i le ata matagofie sa faapena ona aumai i le Kenese 2, 22, 23. Ae tali le fuaiupu e 12, le mataupu e 3, ona faapea mai lea o Atamu, o le fafine na e aumai ia te au, ua na ia aumai ia te au le fua o le laau, ona ou ai ai lea. Oi talofa ia Eva. Ua amata ona taalo Atamu i le taaloga lea o le tuuai o le isi. A o le amataga fai mai sa faapena ona aveese mai e le Atua le ivi asoaso e fai ai Eva. O ivi o lou ivi, o aano o lou aano. Ae peitai e oo mai le mataupu e 3, i le taimi ua faapena ona aai ai le laau na faasaina e le Atua, na faapea mai Atamu, o le fafine na e aumaia ia te au, o le mafuaaga lena na ou ai ai le fua o le laau sa e faasaina. Talofa ia Eva ua tuuai le agasala i le tinā muamua o le lalolagi. Kenese 9 o lona fuaiupu muamua, ua tatou oo mai i le tamā ia Noa. Fai mai, ua faamanuia atu le Atua ia Noa ma ona atalii Ma ua faapea atu ia te i latou, ia outou fananau ma ia uluola, ma ia tumu le lalolagi ia te outou. Se ese le manaia o le faamanuiaga a le Atua na tuuina atu ia Noa ma ana atalii. Ae vaai foi la tatou i le Kenese 9 a lona fuaiupu e 20, 21. Ona amata lea e Noa ona galuega i le eleele, ua ia fai foi le tovine, 21. Ua inu foi e ia le uaina ma ua ona ai. Fai mai ua le lavalava foi o ia i lona faleie. Oi talofa le auauna a le Atua. Sa faapena ona ave ai le Afioga Paia i le Atua, ia faapena ona fanafanau, ia faapena ona uluola, ia faapena ona tumu le lalolagi ia te i latou. Ae fai mai ia le mataupu e 21, fai mai, o Noa, ua ia inu foi i le uaina, ma ua ona. A le tagata a le Atua. O le tagata sa manumalo, a ua toilalo i mea o le soifuaga lenei. Eva ma Atamu, sa faapena ona fai le faatusa o le Atua, a ua fai le tuuaiga po o ai e pau ai le sese. O le ata o le faamanuiaga a le Atua ua avatu i ona tagata. O le a tatou atu i le Kenese 12, lona fuaiupu muamua seia fagata i le 3, o Aperamo. Fai mai ua fetalai mai le Atua ia Aperamo, ia tuua e oe lou nuu, ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tamā, a ia alu i se nuu ou te faasino atu ia te oe. Ua tatou iloa Aperamo i le Tusi Paia o le tamā o le au faatuatua. Ae peitai i le Kenese 12, 11 i le 13, fai mai, ua latalata ina oo i Aikupito, ona fai atu lea o ia i lana ava o Sarai, faauta mai ea, ua ou iloa o oe o se fafine lalelei. A vaai ia te oe o tagata o Aikupito, ona latou faapea ane lea, o lana ava lena, ona latou fasioti lea ia te au, ae faaolaina oe. Fai mai le fuaiupu e 13, seia e faia atu o lou tuafafine oe, ina ia ou saogalemu ai ona o oe, e ola ai foi au ona o oe. Se ese le contradicting o mau i le taeao lenei. O le tamā o le faatuatua. A o le incident lea i totonu o le Afioga Paia i le Atua, ua sui ai le ata o le tamā o le faatuatua, ua le faatuatua atu i le Atua. Ae peitai ua maua ai i i faapea ua faatinoina le agasala o le pepelo i lona toalua o Sarai. Fai mai o Sarai e saogalemu ai, ai ua galo ia Aperamo, le tamā o le faatuatua, ua na o Iesu e ola ai le tagata. Faamanuiaga a le Atua na avatu i ana auauna. But somewhere down the road, ua faapena ona faavaivai i latou. Tofotofoga ina ua manumalo. Tatou atu le muamua le Tupu e 18, 37 le 39. Ia e faafofoga mai ia te au, Ieova e, ia e faafofoga mai ia te au, ina ia iloa e le nuu nei, o oe o le Alii o le Atua, ma ua e faaliliuina mai o latou loto. 38. Ona pau ifo lea o le afi a le Atua, ma faaumatia ai le taulaga mu, ma fafie, ma maa, ma le eleele, ua mimiti ai foi lava, ua mimiti ai foi e le vai sai le utu. Ae fai mai e le muamua le Tupu e 19 lona fuaiupu e 3. Fai mai ua iloa e ia, ona tulai o ia, ua tiliola, ua oo o ia i Peresepa, i Iuta. Ua tuua e ia lana auauna i lea mea. O le tala lea e faatatau ia Elia ma Iesepela. I le taimi na iloa ai e Iesepela le mea na fai e Elia, ma ua iloa foi e Elia ua iloa e Isapela, fai mai, na tulai o ia ma ia tiliola. Fai mai ua sola. Ai ua galo ia Elia le Atua lea sa alaga atu ai i le taimi sa faatinoina ai le taulaga. Le tatou aofia i le taeao lenei, talitonu e i ai nisi mau i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O lo o faapena ona i ai le ata lea i le taeao lenei. O le ata o le faamanuiaga a le Atua, o le ata o meaalofa ua faapena ona avatu i le Atua i ana auauna ma ona tagata. O le ata o le manumalo, peitai, a o alu ia le savaliga i lenei lalolagi le tumau, ua faamaamulu e latou le vaega taua o le soifuaga lenei. O le a le vaega ua faamaamulu? O le latou talitonu pea i le Atua. Le taeao lenei le tatou aofia o tofotofoga ina ua manumalo. Fai mai i le gagana faa-Peretania faapea, "Great spiritual triumph is followed by spiritual testing." O le a toe faitauina le vaega lea. "Great spiritual triumph is followed by spiritual testing." E moni ma faamaoni ia le vaega lea i le taeao lenei le tatou aofia. So o se taimi lava e te manumalo ai le galuega a le Atua, o le a i ai nisi tofotofoga i luma mai, talitonu mai ia te au. E ioe faatasi i tatou, e oo foi i auauna a le Atua i le taeao lenei, e mafai ona tatou ioe faatasi, so o se taimi lava e manuia ai le galuega a le Atua, o le a taumafai foi le tiapolo e talepe. Therefore, we have to prepare ourselves. Ia tatou nofo tapenapena ma tatou nofo sauni i mea e tutupu mulimuli mai. Le taeao lenei, ua silafia e le tatou aofia, ua le toe i ai se taimi. Time is short. Ma ua manaomia e le Atua o i latou e manumalo, e manumalo seia oo i le faavavau. Not from victory to defeat. E pei o le autū i le taeao lenei, o tofotofoga ina ua manumalo. E lua lava ia vaega i le taeao lenei i le tatou lauga. O le vaega muamua e tatou te vaai ai i patterns i totonu o le Afioga Paia a le Atua. So o se taimi lava e faamanuia ai le Atua i ona tagata po o lana auauna, o le a faapena ona taumafai foi le fili e tau faavaivai. Ma e tatou te mauaina i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o i latou ua faapena ona manumalo, pei ona tatou faitauina nisi o i latou sa faapena ona tatou faitauina i le taeao lenei, o Atamu ma Eva, o Noa, o Aperamo, o Elia. E faapena uma lava ia le vaega muamua, fai mai, a o manumalo, e i ai foi ia tofotofoga e faapena ona tofotofoina ai i latou. Ae vaai foi la tatou i patterns ia e lua i le taeao lenei. O le pattern muamua, so o se taimi lava ua faapena ona vaivai ai le auauna a le Atua. O le pattern lona lua, e tatou te vaai ai i le aao a le Atua. Se i alaga se tatou faa-amene. E ese le matagofie o le vaega lea ua oo mai ai le tatou feau i le taeao lenei. So o se taimi lava ua faapena ona faavaivai ai le auauna a le Atua, ua faavaivai ai tagata a le Atua, o i tonu lava e tatou te vaai ai le aao ma le mana a le Atua. Afai e tatou te o atu i le tala i le taeao lenei i le Afioga Paia a le Atua i le tusi o Esoto 14, ua faapena ona tuuina mai ai e Farao le avanoa i le fanauga a Isaraelu, e faapena ona latou tuua Aikupito. Ma o se fiafiaga i tamā o tinā o talavou o le fanau, ua latou tapenapena ia faapena ona alu le faigamalaga. I totonu lava o le mataupu e 14, ua faapena ona i ai le vaega muamua. O le vaega muamua, so that they may be able to cross the Red Sea. Ia oo atu i le isi itu o le sami. Ae peitai, o i le aumai ai le mau o le tatou lauga i le taeao lenei. Faapea mai, ua iloa foi e Isaraelu le vavega na fai e le Atua ia Aikupito ona matatau lea o le nuu i le Atua, ua latou faatuatua foi i le Atua, atoa ma lana auauna o Mose. O le a le vavega ua faapena ona molimauina le fanauga a Isaraelu? O le vavega i le taimi ua vaelua ai e le Atua le sami. O vavega ua faapena ona latou molimauina. O vavega ua faapena ona latou vaai i ai. Se alaga se tatou faamene i le taeao lenei. Amuia le fanauga a Isaraelu ua faapena ona latou vaai i vavega a le Atua. Ua latou molimau i faamanuiaga a le Atua. I can imagine, you can imagine i le taeao lenei, i le taimi ua vaeluaina ai le sami lea. Ma latou savavali atu i le ogatotonu. Talitonu mai ia te au, this is the biggest aquarium ua faapena ona matamata ai se isi i lalo o le la lenei. I tu uma e lua, o loo faapena ona i ai i'a eseese o le sami, ae savavali ai le fanauga a Isaraelu. Oi se ese le matagofie o lenei ata. Ua vaai ai, ua molimau ai le fanauga a Isaraelu i vavega e mafai ona fai e le Atua. Paga lea, i le taimi ua faapena ona tuliloa mai ai i latou e faapena ona toe faafoi atu i Aikupito, sa vaai foi i latou i le vavega na fai e le Atua. O kariota sa faapena ona tuliina mai o fitafitatau, leai se isi na ola mai i lea vaega po o lea vavega na fai e le Atua mo ona tagata. Ona fai mai laia o le mataupu e 15, se ese le matagofie. Ua oo le fanauga Isaraelu i le isi itu o le sami, ma ua faapena ona alaga ai ma pepese ai le aumai i le mataupu e 15, o lona mataupu muamua seia faagata i le 21. Ua faapena ona alaga i latou, ua pepese latou, ua faafetai i latou. Aisea? Ua latou iloa ma latou vaai ma molimauina vavega ua fai e le Atua mo i latou. Faamata i le taeao lenei le tatou aofia. Ua e iloa, ua e molimau, ma ua e vaai i vavega a le Atua. E i ai le mafuaaga e le mafai ai ona tatou iloa atu vavega a le Atua. O loo faapena ona i ai mea o le soifuaga lenei, o loo faapena ona poloka mai ai le va o oe ma le Atua, o lou vaai i mea faaleagaga, i mea o le tino o le soifuaga lenei. Faamata ua e vaai ma e iloa faamanuiaga a le Atua. Ona fai mai laia i le tusi lava lea o Esoto, le mataupu lava lea e 15. Vaai foi la i tatou i le mea lea ua tupu. E ui lava na vaai ma iloa e Isaraelu vavega a le Atua na fai i lea taimi ia te i latou, ae fai mai le fuaiupu e 22 seia faagata i le 24 o le tusi o Esoto lona mataupu e 15, ua amata ona lagona leo o tagata. Oi talofa e. Within just 3 days, na le 3 lava aso, na amata ai le latou pese lea, na le 3 lava aso, o lea ua amata le faigamalaga, ae lagona loa leo. A leitioa faautuina ia le feau i le taeao lenei o tofotofoga ina ua manumalo. O fea na manumalo ai le fanauga Isaraelu i le taimi ua latou iloa ma vaai ai ua molimau. Le Atua o Atua, fai mai ia le latou pese le mataupu e 15, e leai se Atua e mafai ona faatusatusaina i le Atua lea. O le latou pese lena. O le Atua na vaeluaina le sami, ia savavali ai le fanauga a Isaraelu, ae oo mai le mataupu e 15 i totonu lava o le latou pese lea, e 3 aso e va ai i le faigamalaga, ae amata loa ona muimui le fanauga a Isaraelu. Ua leai se vai. Mose, e faafefea ona matou ola, ua leai se vai, o le vai e oona. Sa sili ona matou nonofo i Aikupito. Le mea o lea matou te ola ai, sa manaia lava le matou nonofo ai o. O tofotofoga ina ua manumalo. Spiritual, great spiritual triumph will always lead to spiritual testing. O le tofotofoga o i tatou i totonu o le galuega a le Atua. Ua galo i le fanauga a Isaraelu mea na latou iloa, o mea na latou vaai ai, o mea na latou molimauina. Se i vaai e oo le vai tele lea na vaelua e le Atua, ae oo mai le tava'i vai lea e fia inu ai. E le talitonu lava i latou i le Atua. Talitonu le taeao lenei le tatou aofia. E ese le moni ma le faamaoni o le Afioga Paia a le Atua. E i ai taimi o le soifuaga lenei e faapena ona maua ai e tatou ia faamanuiaga. But once troubles comes our way, i le taimi lava e faafesagai ai tatou ma faafitauli, ua galo atoa ia te i tatou mea na tatou iloa ma mea na tatou vaai ai, o fai e le tatou Faaola. O mea ua tatou molimauina i totonu o le galuega lautele a le Atua, i totonu o ekalesia, i totonu o aiga, ua galo atoa ia te i tatou le alofa ma le agalelei a le Atua. A o maua e tatou le avanoa e tatou te manumalo ai, e i ai lava mea o lo o faapena ona tuuinanau ai i le loto o le tagata. Mea o le soifuaga lenei. From victory to defeat. Tofotofoga ina ua manumalo. I le soifuaga lenei i le tatou aofia, e i ai mea e faatagaina e le Atua, e tutupu ia faapena ona toe lagaina ai le faatuatua o le tagata. Ia faapena ona toe faamanatu mai ia te oe ma au i le taeao lenei, o tatou o tagata a le Atua, o tatou o tagata o le manumalo. Ua galo e Isaraelu mea na latou iloa ma mea na latou vaai ai. Ua faamuamua manaoga o le tagata. O le tele o taimi e faamuamua e tatou manaoga o tatou aiga. O manaoga o nisi tulaga e ese mai ai le galuega a le Atua. Ae peitai, o le ala lea e le manuia. Ia faapena ona tatou faamuamua i le galuega a le Atua. God always has a pattern in his work. E i ai ia le gagana faa-Peretania o lo o i luga o le tatou laupapa fai mai, each victory in the trek through the wilderness, each victory initiates a stronger test. The victory we have just won prepares us for the following test. Every test is greater. Vai foi la tatou le tatou aofia i le taeao lenei. So se taimi lava e te manumalo ai, e toe faaopoopo atu le isi mamafa i luga ia te oe. Aisea? O le tofotofoga a le Atua. Every time you become victorious, there is another extra weight added onto you. Aisea? This is to test you. E tofotofoina ai oe. Ae pei o le autū i le taeao lenei, o le tele lava i tatou, ia o tofotofoga e faapena ona tatou tuu i lalo ai, e ui lava sa tatou manumalo. E ese le manaia o le faitauga lea e maua i le fuaiupu e 13 o le tusi o Esoto, a lona fuaiupu e 13. Fai mai i le vaega lea, ona tali atu lea o Mose i le nuu, aua tou te fefefe, a ia outou laulaututū ma vaai atu i le olataga mai le Atua. Se i alaga se tatou faaamene. O le a toe faitauina le vaega lea. Ona tali atu lea o Mose i le nuu, aua tou te fefefe, a ia outou laulaututū ma vaavaai atu i le olataga mai le Atua. O le tele o taimi ou te faaaogaina ai i le faaupuga lea, it's time for us to stand still at times in life. E tatau ona tatou tutū ma vaai ae galue le Atua. Stand still and let God move. It's about time that you let God move. It's about time that we put our trust in God. Ua oo le taimi e tatau ona galue ai le Atua. E i ai ia mea na e faalavelavea i le olaga o le tagata ua le mafai ona galue mai ai le agaga o le Atua. E ese le matagofie le vaega lea i totonu o le galuega a le Atua. So o se taimi lava e lagonaina ai le faavaivai. So o se taimi lava ua lagonaina ai ua gata i le taumafaia o le taumafaiga o le tagata. O i e tatou te vaai ai le aao a le Atua. O i e tatou te vaai atu ai e le puupuu le aao o le Atua. Aisea? Ua tuuina atu ai le avanoa e galue ai le Agaga Paia. Sometimes we need to listen and focus, stand still and let God move. Faamata o le taimi lenei le tatou aofia. E i ai ia luitau o le galuega ua faapena ona aumai i le taimi lenei. At this certain stage of time, e i ai nisi o latou o le a faapena ona lagonaina ai leo. E i ai foi nisi o latou o le a lagonaina ai le faavaivai. Ae peitai, o i tonu lava e iloa ai le toa mo le Atua. O i e iloa ai le tagata e manumalo i le Atua. O tofotofoga ina ua manumalo. A oo mai tofotofoga o le tagata e tu ae galue le agaga a le Atua. Se alaga se tatou faaamene. I le taeao lenei le tatou aofia. I le tusi o Teuteronome e 8 o lona fuaiupu e 2, seia faagata le 6, la o faitauina na o le fuaiupu e 2. Ese le matagofie o le faaupuga lea fai mai, ia e manatua le ala uma lava na taitaiina mai ai oe e Ieova lau Atua. I ia tausaga e 40 i le vao, ina ia na faatigaina oe ma tofotofo ai ia te oe, e iloa ai mea o i lou loto. Pe e te tausisi i ana poloaiga, pe leai. Se alaga se tatou faaamene lenei taeao. Se ese le matagofie o lea faitauga. Fai mai, ia e manatua le ala uma lava na taitaiina mai ai oe e Ieova lau Atua. Le tatou aofia i le taeao lenei, po o a lava mea e tutupu i le soifuaga o le tagata nei, i le taimi lenei, o a lava faafitauli e faafesagai ma i tatou, aua ne i galo ia te oe mea na e vaai ai, o mea foi na e iloa, o mea sa e molimau ai i vavega na faia e le Atua mo oe. Ia e manatua le ala uma lava na taitaiina mai ai oe e Ieova i nei tausaga e tele i totonu o le galuega, aua ne i galo ia te oe. Aua ne i pei o tatou o i latou na faitauina i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o faamanuiaga o le manumalo ua tuuina atu i ai, ae ua faavaivai lava i latou. O se feau taua e fai lea ma faamanatu ia te oe ma au i le taeao lenei. O se feau e faapena ona toe lagaina ai o tatou loto i le Atua o lo o tatou auauna ai. Ae silisili lea, o se feau e faapena ona toe tofotofoina ai le tatou faatuatua ma tatou talitonu ma matau ai i le Atua o lo o tatou auauna ai i lenei taeao. Fai mai ia le autu o le feau i le taeao lenei, o tofotofoga ina ua manumalo. O tofotofoga ina ua manumalo. Le taeao lenei o tatou o tagata o le manumalo. O tatou o tagata ua faapena ona faamanuia mai ai le Atua. O tatou ua faapena ona liligi ma sasaa mai ai faamanuiaga a le Atua. Ia faapena ona tatou tutumau pea, a ia galue le agaga o le Atua ia te i tatou. Ia faamanuia tele le Atua i le tatou aofia i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. O le a ou saunia tatou i se tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, ua maea ia le galuega o le tagata. A o lenei taeao ua matou tuuina atu i luma o lau afio, ia galue lau agaga i o matou loto. Lenei taeao ua toe fai lea ma faamanatu e ala mai lau Afioga Paia, le matou auaunaga i lau afio. Ia faapena ona matou manumalo pea, seia oo i le faavavau. Le gata foi lea e i ai ia tofotofoga i totonu o lau galuega. Ia faapena ona tumau pea le matou faatuatua ia te oe. Ia faapena ona matou molimauina ma matou iloa o le Atua le matou te auauna ai, o lau afio e fai vavega. Ma e te le tuulafoaiina i matou. Malo faafetai i lau afio i lau tausiga. Faafetai i lenei avanoa ua mafai ona matou faalogo i lau Afioga Paia. Faamagalo mai ia te i matou, o le matou ola atu lea i lou suafa Iesu. Amene.